Anton, bengo de Madrid, home. Fui-me a ber Iron Maiden. Trás d'onte, staba no noticiário. I apuis oubi dezir que Iron Maiden iban a Madrid. Nin pensei dues bezes. Nin pensei dues bezes. Pula internet, cumprei l bilhete. Que you staba algo queixoso pa Iron Maiden. I acá tengo las mies rezones. Yá ls ambitei parente cinco bezes a la matança de l miu cochino. Nin preta, nin branca. Inda me diç Arlindo Cascarra, miu bezino: "Ai, malho pica, porque nun chamas a la matança de l cochino l Justin Bieber?" Esses barbatanas. Ou anton chamas Enrique Iglesias, ai, malho pica. You só respondi: "Arlindo Cascarra, you pa labar las tripas yá tengo gente sobeja." I alhá fui. Até Zamora, agarrei boleia nua carrinha de scuteiros. Mui bien. Iban cantando ls rapazes, you todo cuntente no miu cantico. I apuis de Zamora até Madrid, nua carrinha cargada de cochinos. You iba no meio de ls cochinos, mas nun sei se era por you falar mirandés. L mirandés toda la gente l antende. I nun sei, ls cochinos quedórun a mirar para mi sérios. Nin preta nin branca, you só tenie miedo que me amporcássen las calças. Mas cun ls letreiros, inda l último letreiro que tengo acá, AC/DC, diç alhi, Feed Emanuel. Ui, gusto muito. I anton, quando cheguei a Madrid, inda andei a ber se bi Cristiano Ronaldo, se fusse a Miranda, de brebe l ancuntraba, mas a Madrid ye mais difícil. Agarrei un carro de praça, alhá fui al recinto. Quando entro no recinto, you nun lebaba cascolo de Iron Maiden, nin lebaba farrapos cun Iron Maiden screbido. Nó! Sabeis l que you lebaba? Ua tapadeira de l forno, dessas tapadeiras de ls fornos, scrito assi: "Melhor que Iron Maiden, só cascas cun bulho ou pusta mirandesa." Un letreiro, you lebaba aquel letreiro alhi la tapadeira de l forno. Quando bou a entrar no recinto, ben ua limusine, cun ua piscina descuberta, piscina i todo, la limusine. Mas nun staba cerrada la piscina, que agora ye moda cerrar las piscinas. Aqueilha staba abierta. I anton salen quatro, i un delantre, cinco rapazones. You lougo bi que éran Iron Maiden. Dórun-me un abraço arrochado. I you: "Come on, come on." You dixe: "Come on, come on, só ls Camones que ye portugués, l resto, you come on, you nada." Mas eilhes alhá me antendiórun, l mirandés toda la gente l antende, cumo you bos digo. Bueno, you traí ua spalda, traí dues fogaças que tenie cumprado na panaderie, lebaba tamien un garrafon de bino, i lebaba tamien un chouriço, ua tabafeia. You iba bien preparado. Atacórun, atacórun, au pa todos a merandar. Eilhes a beber daqueilha mechorda, daqueilha cerbeja spanhola. I you: "Bota sarti", produto mirandés, you nun brinco an serviço. You: "Bota sarti", i eilhes a mirar para mi assi cun ua cara, i eilhes: "Bota aqueilha cerbeja." Rapazes, só quedou l pespirno. Inda me sobejou ua fogaça, fui la mie suorte. L pespirno quisírun lebar, i la tapadeira de l forno, Bruce Dickinson disse que la querie guardar pa recordaçon. Ó home, pus leba-la. Ah, Bruce, para mi: "Come on, man! Yes!" I dei-le la tapadeira de l forno. Só que apuis you yá me iba ambora, querie un autógrafo. You preciso dun autógrafo. Anton cumo ye, Bruce? Cumo ye, Steve Harris? Cumo ye? Querien fazer l autógrafo nas calças, yá nun tengo spaço. Anton lembrei-me: ah, sobrou ua fogaça. Yá que sobrou ua fogaça, bota, fazírun-me un autógrafo, mirai, na fogaça, Iron Maiden. Mirai, mirai l autógrafo que me fazírun, Iron Maiden, Iron Maiden. Tengo ua proua cun esta fogaça. A la nuite, ala! Opa, al concerto. Fui-me al concerto. Nun ye que un spanhol, cabeludo, cun un melufo mui grande, ampeça a banar la cabeça contra mi. Ampeçou-me a bordascar cun las guedeilhas. Quatro ou cinco bordascadelas assi, bien dadas. You nun fago mais nada, sabeis que you ferbo an pouca auga. You agarrei, fize-le peito. Cumo ye? Cumo ye? Mira que you sou portugués. I a mi, guedelhudos, de mala gana. Porque a mi se me dá la mosca, yá sabeis, sou malo cumo aqueilho que bós sabeis. La sarna, pus claro. L spanhol: "Coño, tío, qué te pasa? Eres un metal pimba." Metal pimba you? Metal pimba you? Pronto, yá bai haber aqui ua zgrácia. Yá bai haber ua zgrácia. Yá iba a agarrar la fogaça, yá le iba a tirar cun la fogaça. Nun ye que de repente ampeça a tocar Iron Maiden. Ah, home, you i l spanhol lougo fazimos las pazes. I ampeça Iron Maiden. Cha, cha, cha. Cha, cha, cha. Cha, cha, cha. You, Iron Maiden, agarro la fogaça. You a bibrar. You a bibrar. Iron Maiden, Iron Maiden, i todos a fazer mosh, todos a botar-se al suolo, i todo, aqueilho parecia ua gazarra de Iron Maiden, i you alhi a bibrar cun Iron Maiden. Só que you tenie un quebradeiro de cabeça. Mira, i agora la fogaça bai-se-me anchir de mofo. You querie guardar l autógrafo pula eternidade, pula eternidade, i agora bai-se-me anchir de mofo. I agora que fago? Nun ye que, nun sei se fui Bruce Dickinson, arriba de l palco, nun sei se fui el que biu que you tenie la fogaça na mano. Nun ye que el ampeça ua música. I you yá staba tan ambaranhado cul rugido que you só antendi: "I feel an ark, turururururu, I feel an ark." I diç: "Mira, I feel an ark, i la fogaça para afilar na arca." Apuis mais tarde que bin a saber que era Fear of the Dark. "Fear of the Dark, tararararara, Fear of the Dark." I you antendi: "I feel an ark, turururururu, I feel an ark." I agora, rapazes, bou afilar na arca, porque esto ye la recordaçon que tengo de Iron Maiden an Madrid. I agora yá bengo, bengo cansado, cheno de fame. I apuis passei fame, fame porque nun tibe pan para comer. Mas por Iron Maiden, yá bos digo, por Iron Maiden bale a pena todo l sacrifício de l mundo. I outra cousa, que naide me chame Metal Pimba, porque a mi se me dá la mosca, nun ye preciso dezir mais nada, pus nó? Feel an ark, turururururu, I feel an ark, turururu. Ah, i para colhá, yá me anganhaba aqui para colhá. Feel an ark, turururururu, I feel an ark.